Гал араион Ԥчара ақыҭан инхо Џьабуа Лаша Римзи-иԥа 1974 шықәса рзы ииз, зин ыҟам аҵиаақәа закәан шьаҭадара ааӡара, иара убас анаркотикатә маҭәашьар мҽхакы ҭбаала амазаара дақәыркит. Аоперативтә уснагӡатәқәа мҩаԥыргеит Гал араионтә аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара ҟәша аусзуҩцәа. Урҭ атәылауаҩ Џьабуа иҩны гәаҭараан ирыԥшааит, иагьимырхит анаркотикатә маҭәашьар каннабис, даҽакала иуҳәозар, марихуана ҳәа изышьҭоу зҭаз аҭаҭын пачкак. Ирымырхыз анаркотик акапан 4 граммк иреиҳахеит, уи шәага дууп. Иара убасгьы иаанкыло дахьынхо аҭыԥ аҿы ацхыраагӡатә хыбраҿы амилициа аусзуҩцәа анаркотикатә маҭәашьар каннабис аҟаҵаразы аӡа аҳасабала ахархәара зылшо аҵиаа алада Краснодартәи ахкы аныцәа ашьапқәа рыԥшааит. Атәылауаҩ Џьабуа ихаҭа иакәзар, данааныркылоз аиԥш зеиԥшроу маҭәашьар еидкыланы дыҟан. Ихацыркыу ашьаус аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 215-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 218-тәи ахәҭаҷи рыла ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Лаша Џьабуа дырбаандаҩуп.